Next one. Just confirm fast. Man of God, uye man of God share a question. You left her a Engakhange question. iphenduleke. That was not Umbuzile answered. ba You asked unjani na ubomi ngoku? How is life now? As man of God ukuza ukukhumbuza nebandla. Just to remind the church Usisi of I what think une 2 months she has been for elapha 2 months ebandleni. inside the church. 2 months, 3 months akudalanga kodwa elapha It's not been long ebandleni. that she's with Ufike us. okokuqala man of God. She came- Yesuku lokuqala ebengumuntu onxibe izpecs. She was wearing specs the first time. Iprofesi yakhe yokuqala man of God The wamnika first yona prophecy that he wathi gave her, you said, wathi uyamkhulula kulamehlo amenza angaboni. you release her from Wayivuma naye lonto banyana amehlo akhe akaboni. Her eyes are Ezisimbona problem. today She can't see. akanazo She today- izpecs. She's not wearing any spectacles. Which means usenomqondiso lo. Uze nomqondiso man of God ebengaboni ngokwenezpecs. That's so powerful. Man of God. Qhabela uYesu Let's mzalwane. give Jesus. Hey. Yemzalwane. Okwesibini, Kawume man of God. ngenyawo And ubulele give uYesu. thanks to Jesus. Nanko umuntu phambi kwenu. There is someone Ka before professor phambi you. kwakhe. Prophet was released. Engachonga bakaboni. Emveni kokwathandazela uyabona ume ngaphandle kwespecs pa. Ayonto enkulu nalena abazalwane. Is another testimony. Singahlala phansi. Okulandelayo. Okwesibini ngalomini man of God wathi uboni attack You are kwizifundo saying zakhe. attack in academics. Kwizifundo zakhe man of God. In academics, man of God. Okwesithathu man of God. Thirdly, man of God. Intombi yayikhe yandibizela ecaleni. She called me aside as well. Yathi kum And said, sisi undibona ndimana ubonakala the ndingabonakala. reason why I come and don't come to Kunzime church, ebomini bam, it's hard in my andiphangeli. life. I'm not working. Kusokuba nzima kwa i-18 rand leyo suka eDelft ndizapha I shouted ecaweni come to andinamali. church. I don't have Man money. of God ndifuna ezusisi ke ngoku umshena lambuza uba Let the unjani ke question ngoku ubomi that ngoku. how is life now? Ubomi ngoku Life now. unjani na? How is life? Wow. Come on, share uYesu zandla kulanda. Jesus. Hey. Talk to us more emkhonzi. Bunjani ke How ubomi ke? is life? Yho, andiyazi noba ndiqale ngaphi I don't know where to start. ngoba u-man of God ngoku ebendithandazela namhlanje umbuzo wakho wokuqala The uye first question wathi, asked me that. ubomi bunjani He said, how is life? ndathi ke mna ke ubomi burayithi And I said, life is right. ngoba ufika kwam apha When I came here, ndandingumntu nyhani one-attack ezifundweni zam And then I take my academics. ndibanga-aplaya for I will be isikolo applying for school. ndifumane i-rejections I will always get and rejection letters. nomsebenzi like bendingenamsebenzi And I did not have a job bendibambe either. nje i-learnership I was just in a so leadership emveni then. koba ndihleli apha ecaweni After ndimane remaining inside the ndisiza church, ecaweni coming to church, uthixo wawenza kakhulu umqondiso ngobomi bam God done a watshintsha transformed kakhulu life ubomi bam and changed my life. because okokuqala ndaqale nda-accepta e-TUT I was accepted for in le TUT. course kudala ndiyifuna This course that I've been wanting for a long time. Jesus, Ay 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 ay. Jesus. Ay bazal. Hey. my God. okwesibini Second. kwenza yena umangaliso ngoba le Amen. course ndiyifundelayo This course I'm studying for. ngoku nda-accepta I think beku-last month I was accepted last month kwiposition in the yale position nto ndiyifundelayo of what I'm ngoku. studying for Like, right now. ibiyona nto ke inkulu kakhulu kum That was the because greatest bendikade thing. ndingaphangeli I was entongo not ndiyaphangela working, now kanye I'm kanye le working. position bendifuna uphangela In kuyo. exactly the position that I wanted to work in. Sidinga uma We ngenyawo. need to stand on our feet. Oh my God. Wow. Hey ubomi bumnandi nyana entombini. Life is good in it. Ndiyabulela kakhulu into ndifuna uqala umbulela ndifuna uqala ndibulele uthixo I want to thank God firstly ndibulele no-man of God ngomsebenzisi ebomini bam and thank the man of God for using my ndakwazi life. ukuthandaza kaye bendikade ndingenguyanga nomntu okwazi I ukuthandaza could xa not ndithandaza even how to ndivele pray ndityhafe ngoku I xa could ndilapha recite. ndibona abantu bethandaza When I see people kufudumele pray, ndivele ndithandaze I praise ngondicele well. le nto ndiyifunayo ke ndimbulele uthixo And ngezinto thank God wandenzela zona for the ebomini things he's bam done for in ngoba my ke life. ndihleli mna andingomntu okwaziyo ukuthetha not kodwa a ndiyazi uba speaker. xa ngumntana kathixo funeka ukwazi ukuthetha But it's not like able to yonke speak. into ifunayo uyimbulele nangezinto And thank God for akwenzile zona everything that ebomini is done for bakho you. Oh come on share let's dance. Hallelujah. Hallelujah.
Oh Man of my God. God. Into endimangalisayo man of God What is uThixo osebenza kule ndawo. God working in this place. Ezinindifo abakhonzi bandithi wandibiza usisi. She called Kwimeko yantoni In the engenayo 18 rand yobakhwele. Not having 18 But rand. today Today, uyandibiza usisi undibize into yobana sisi wam that my sister, ndiqalisile ukwenza izishumi. I have started doing tithes and Ngoba offering to God. ndibonile uThixo kule ndawo. I have seen God in this place. This can go to. I never see your typo. This can go to. Blessed be your holy name. Come on. This time, Go. oh, this time, Your time. oh, this time, oh, blessed, oh, this time, oh, this time, oh, this time, oh, blessed. Come on, hallelujah. Wow. Intombi yambulelo Yesu. To give thanks to Jesus. Ungacebisa onye umuntu ofikayo uthini namhlanje? What can I advise a newcomer today? Maybe ukhona ofika namhlanje. Maybe there's someone joining us for the first time. Ngiyabulela kakhulu Yesu. Kakhulu sebenzile ebomini bami. He has Yenzile worked in my imiqondiso. life. I-advice enoyinika umuntu ofikayo apha The ecaweni. advice I give to a newcomer Okokuqala xa uthandaza is that when you're praying, balekile ukuthandaze ngokholo ube nethemba. they're to pray in Ngoba le nto in hope and faith. ndiyithandazelayo uThixo uzawuyenza. What I'm praying for, God will do Kwaye it. uhlale kuThixo. And also remain in Chance God. nechance uyifumanayo yize ecaweni. Each and every chance you Ungaze get, come to ecaweni church. ngozohlala ufumbathe izandla. Hlala uthandaze. Remain in Wenze prayer. le nto yenziwa ecaweni. And do whatever is done at church. Wow.
Come on, shayele sizandla. Nkosi kakhulu ntombi uba Thank you very usikelele much. May God bless you more. more. Hallelujah. Awunokushayela Want sizandla. to clap hands for Jesus.